No quiero un amor que me desee solo cuando brillo. Quiero uno que se quede cuando tiemblo. Uno que escuche mis silencios, que valore mis pausas y que no necesite mi cuerpo para conectar con mi alma. Un amor que no huya de mis heridas, que no pida perfección y aún así elija quedarse. Si tú también esperas un amor así, guarda este video como recordatorio de lo que realmente mereces. Y sígueme, que acá hablamos del amor que sí vale la pena.